Chrońmy dane osobowe. Pozwala uzasadnić tezę, że my, proszę Państwa, dane biometryczne prawie codziennie przekazujemy. I to zupełnie zmienia dyskusję, bo Pan wspomniał na początku o danych, o liniach papilarnych, które kojarzą się najczęściej z filmem kryminalnym i z wizytą na posterunku policji. Natomiast jeśli ten wachlarz, ten zasób rozszerzymy na wszystko to, o czym Pan wspomniał, czyli chociażby głos, czy na przykład układ żył na dłoni, to się okazuje, że rzeczywiście trzeba inaczej traktować tę dyskusję. Może podajmy przykłady takich zwykłych czynności życia codziennego, które podejmujemy korzystając z naszych danych biometrycznych. Oczywiście najbardziej klasyczny to dowód osobisty. Wizerunek nasz jest wizerunkiem biometrycznym. Dlatego, bo każdy z obywateli ma dokładnie te same, wizerunek każdego z obywateli na tym dowodzie ma dokładnie identyczne cechy. Ze względu na tą standaryzację jest wizerunkiem biometrycznym. Ale domofony. Każdy z nas przynajmniej raz dziennie albo częściej korzysta z domofonu. Wydzwaniamy i co? I posługujemy się naszym głosem, który bardzo często jest utrwalany. I to też są dane biometryczne, głos. Dzwonię na przykład do banku albo do jakiejś innej instytucji i słyszę w słuchawce, że w trosce o moje bezpieczeństwo oczywiście rozmowa jest nagrywana. I to są bardzo często dane biometryczne. Mało tego, my tam nagrywamy nie tylko głos, a proszę Państwa, z głosu możemy odczytać emocje. My możemy odczytać bardzo często choroby, ponieważ mamy takie choroby, które w barwie głosu są wychwytywalne. Idąc dalej, charakter pisma. Każdy z nas przynajmniej raz w miesiącu, a jeżeli nie raz w miesiącu, to przynajmniej kilka razy w życiu odbierał przesyłkę kurierską. Przed odebraniem takiej przesyłki kurierskiej na tabliczce podpisujemy się coraz częściej właśnie elektronicznie. Tam jest charakter pisma. Ten charakter pisma to są również dane biometryczne. One też bardzo często wskazują na dysfunkcję, na dysortografię, na dysgrafię. Mamy całe zawody, które specjalizują się w odczytywaniu charakteru danej osoby na podstawie charakteru pisma danej osoby. No dobrze, tylko że żeby prowadzić w miarę normalne życie, nie możemy nie podpisywać dokumentów, nie możemy nie korzystać z domofonów. Dokładnie do tego zmierzam. Zmierzam do tego, żeby wskazać Państwu, że przekazywanie i korzystanie z danych biometrycznych jest czymś, co dotyczy nas codziennie i jest czymś naturalnym. Jest ściśle związany z rozwojem nowych technologii i co oczywiście powinno podlegać pewnej ochronie, ale co jest jakby nierozerwalnie związane z tym rozwojem nowych technologii. Nie powinniśmy tego hamować w żaden sposób. A skoro tych wszystkich czynności z życia wyrugować się po prostu nie da, to trzeba te dane, o których mówiliśmy, dane w tym wypadku biometryczne, szczególnie chronić. To trzeba je szczególnie chronić i próbować znaleźć złoty środek. Każde zakazanie gromadzenia danych biometrycznych musi być rozsądne i każde gromadzenie danych biometrycznych musi być rozsądne. Wracając do tej pierwszej rzeczy, czyli zakazania gromadzenia danych biometrycznych ustawowego, nie można doprowadzić do takiej sytuacji, bo pokazałem już Państwu w tym momencie czynności życia codziennego, które opierają się na biometrii. Jeszcze jeden przykład w tym momencie mi przyszedł do głowy, bo trzymam w ręku telefon komórkowy, to logowanie się do telefonu, identyfikacja tożsamości za pomocą palca. Przecież bardzo dużo telefonów zawiera czytniki linii papilarnych. To też jest biometria, wykorzystywana na nasze cele osobiste, ale też biometria. Więc rozsądek na etapie zakazów, ale też rozsądek na etapie gromadzenia. Rzeczywiście te dane powinny być zabezpieczane szczególnie, ponieważ w szczególny sposób dotyczą naszej integralności cielesnej. No i pojawia się trudne pytanie, właśnie ten balans, o którym Pan wspomniał, między absolutnym zakazem a przyzwoleniem. Jak znaleźć złoty środek? Poprzez racjonalną legislację. My właśnie rozpoczynając taką debatę publiczną, pani minister Anna Streżyńska, minister cyfryzacji, parę dni temu udzieliła wywiadu na temat biometrii, właśnie wskazując na konieczność znalezienia tego złotego środka. Taką płaszczyzną, gdzie poszukujemy go szczególnie, jest przetwarzanie danych osobowych pracowników. Dlatego, bo we wszystkich innych obszarach gromadzenie danych osobowych na podstawie zgody jest czymś normalnym. Wszędzie obywatel ma prawo do udzielenia zgody na przetwarzanie danych osobowych i ma prawo bądź nie odmówić bądź przekazać swoje dane biometryczne. Szczególnym obszarem jest sektor pracy. Tam, gdzie zatrudnieni są Państwo na podstawie umowy o pracę. Tam przez bardzo długi czas pokutowało w Polsce takie myślenie, że utrwalone zresztą orzecznictwem Naczelnego Sądu Administracyjnego,
że ze względu na ten stosunek podległości między pracodawcą a pracownikiem ta zgoda nie może być udzielona dobrowolnie. Zawsze pracownik jest w jakiś sposób przymuszony do udzielenia tej zgody, bo boi się, że jeżeli tej zgody się nie udzieli, to na przykład się go zwolni. A nawet jeśli nie jest przymuszony, to może się czuć zobowiązany. Dokładnie tak. I tutaj Unia Europejska wskazała nam wprost, że nie jest to do końca trafne myślenie. To znaczy Unia Europejska w tym rozporządzeniu, które wdrażamy, wskazała, że pracownik w pewnych przypadkach może udzielić zgody na przetwarzanie danych osobowych. Że są takie sytuacje życia codziennego, zawodowego, gdzie to gromadzenie takich danych biometrycznych może być zasadne. W ogóle gromadzenie danych osobowych, w tym danych biometrycznych, może być zasadne. I tutaj jest pole dla tej racjonalnej legislacji, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy gdzieś w tych stosunkach pracowniczych rzeczywiście gromadzenie danych osobowych biometrycznych nie powinno być dopuszczone. Czy w tej dyskusji pojawiają się częste głosy, żeby absolutnie zakazać gromadzenia danych biometrycznych? Tak, to znaczy rzeczywiście jakiś czas temu Generalny Inspektor Ochrony Danych Osobowych udzielił wywiadu, pani minister udzieliła wywiadu, w którym rzeczywiście wskazywała takie dość radykalne podejście do danych osobowych, które jest zrozumiałe ze względu na pozycję ustrojową Generalnego Inspektora, tak, która ma na celu ochronę naszej prywatności. Natomiast pozycja niezależna. Pozycja oczywiście pełni niezależna i Generalny Inspektor ma do tego prawo, żeby w ten sposób oceniać przetwarzanie danych biometrycznych pełne. Natomiast my jako resort cyfryzacji mamy prawo, żeby starać się wyważać oba prawa podstawowe. Czyli z jednej strony prawo do ochrony danych osobowych, a z drugiej strony prawo podstawowe, którym jest działalność gospodarcza. Karta Praw Podstawowych Unii Europejskiej równoważa te prawa. I teraz naszym celem jest znalezienie właśnie tego złotego środka i ten przykład pracowników. Rzeczywiście rozważamy, również oczywiście przy współpracy z Ministerstwem Pracy, uregulowanie w kodeksie pracy przetwarzania danych osobowych biometrycznych. I nie chciałbym tutaj, żeby to było potraktowane jako jakaś deklaracja uregulowania takiej kwestii. My rozważamy, bierzemy pod uwagę wszelkie za i przeciw i staramy się rzeczywiście konstruować pewne przepisy prawne w tym obszarze. Za zakazem gromadzenia danych biometrycznych kryje się zapewne, tak się domyślam, przekonanie, że one mogłyby zostać do czegoś wykorzystane. Do czego może przydać się komuś czyjś głos na przykład? Albo odcisk palca. Głos może przydać się do tego samego, do czego przydaje się imię, nazwisko czy PESEL, czyli do naszej identyfikacji, do identyfikacji nas samych. Jedną z ważniejszych wartości we współczesnym świecie jest informacja. Ze względu na jej wartość reklamową głównie. Reklamy dedykowane są do osób i mamy większą bazę danych, tym bardziej dedykowaną bazę danych, tym bardziej jesteśmy w stanie dokładnie naszą grupę docelową, naszej reklamy doprecyzować. W trakcie nagrania rozmowy bardzo często przekazujemy detale na nasz temat i te detale doprowadzają do pewnego profilowania, tak? Do tworzenia pewnych grup osób, do których takie reklamy są dedykowane. To jeden z najczęstszych przykładów. Ale też chciałbym powiedzieć, że to jest troszkę błędne myślenie, bo my nie możemy, proszę Państwa, zakazywać biometrii, myśląc o tym, że ona może wyciec i w związku z tym wiązałyby się szeroko idące konsekwencje. Dlatego, bo identyczne konsekwencje albo prawie identyczne wiązałyby się z wyciekiem PESEL, numerów NIP, imienia i nazwiska. My mamy obowiązek nakładać na administratorów obowiązek zabezpieczania danych osobowych zawsze i tworząc legislację zakładać, że przepisy prawne są konstruowane po to, żeby je przestrzegać. W związku z tym każdy z administratorów jest zobowiązany do zabezpieczania danych osobowych w identycznym stopniu i danych biometrycznych, czyli odcisku palca czy głosu, jak i imienia i nazwiska, bo konsekwencje naruszenia obu mogą być identyczne, więc też nie chciałbym, żeby tutaj budować taką narrację szczególnego zabezpieczania danych biometrycznych. My wszystkie dane osobowe musimy szczególnie zabezpieczać. Ale jeśli chodzi o biometrię, uniknąć się jej nie da chyba jeszcze z innego powodu, mianowicie, że to jest przyszłość. Takie mam przynajmniej wrażenie. To jest zaszłość rozwoju nowych technologii, ja bym powiedział. To jest coś, co podąża, to jest ściśle związane z rozwojem nowych technologii. I my nie możemy, my musimy tworzyć racjonalną legislację, czyli tworzyć przepisy, które są rzeczywiście które będą respektowane, które będą przestrzegane i które będą podążały z duchem tego rozwoju nowych technologii. I dlatego właśnie w tym rozporządzeniu unijnym kwestie biometrii się znalazły wprost, bo ustawodawca unijny przesądził wprost, że biometria jest ściśle związana z nowymi technologiami i wreszcie musimy jako ustawodawca unijny wypowiedzieć się na ten temat, bo tego oczekują od nas obywatele, tak? Bo ta biometria jest rzeczywiście gromadzona na szeroką skalę.
Przyzna pan, że nowe technologie ustawodawcom stawiają trudne zadania. Bardzo trudne. To jest jedno z najcięższych zadań, tak pogodzić prawo z czymś, co się cały czas rozwija, ewoluuje. Nadążyć właściwie. Nadążyć w zasadzie, I jeszcze tak. później pogodzić, tak. Jeśli chodzi o dane biometryczne, to rzeczywiście wydaje się z jednej strony element bardzo ważny, z drugiej strony jednak dość ulotny. Myśli pan, że Polacy mają już to przekonanie, czym są dane biometryczne i do czego mogą zostać wykorzystane? Bo myśląc o danych osobowych, myślimy o numeru PESEL zapewne. Być może o zdjęciu też, ale jednak chyba to są przede wszystkim te dane, które można Myślę, zapisać że na kartce. przekonanie i świadomość o tym, że odcisk palca jest danymi biometrycznymi, bo to się utrwaliło, jest i funkcjonuje w społeczeństwie. Natomiast myślę, że nie do końca zbudowana jest jeszcze świadomość co do szerokiego zakresu danych biometrycznych. Tego, że wizerunek przechodnia może być uznany za dane biometryczne, jeżeli jest odpowiednio wyraźny. Właśnie. Ten głos, o którym mówiłem. Wizerunek przechodnia, czyli kamera przemysłowa gdzieś tam ustawiona w I tutaj mieście. trzeba uważać z takim stwierdzeniem. Niekoniecznie kamera przemysłowa. To nie każdy wizerunek będzie danymi biometrycznymi. Jeżeli rzeczywiście kamera jest na tyle dokładna, na tyle wyraźna, że jest w stanie zidentyfikować tożsamość danej osoby, jest tak detaliczna, wtedy można byłoby starać się budować taką tezę. Natomiast zdecydowana większość tych kamer CCTV, czy tych kamer przemysłowych, nie pozwala na identyfikację płci bardzo często danej osoby, a co dopiero dokładnego wizerunku, więc to oczywiście dane biometryczne nie będą. Nie każdy wizerunek, ale część wizerunków powinna być uznawana za dane biometryczne. I to chyba trochę ułatwia sprawę, bo gdyby rzeczywiście każda tego rodzaju kamera pozwalała na identyfikację osoby, wtedy pojawiałyby się jeszcze kwestie bezpieczeństwa. Tak. I możliwości korzystania z takiego monitoringu. A no właśnie. Wróćmy na chwilę jeszcze do zmian, o których pan mówi. Rozmowy cały czas trwają. Ile jest czasu na wdrożenie rozporządzeń unijnych? Do samego wdrożenia mamy czas do maja 2018 roku, więc mamy prawie rok. Natomiast te zmiany będą rzeczywiście olbrzymie, gigantyczne. Po pierwsze nowa ustawa o ochronie danych osobowych, nowy krajowy system, nowy unijny, ale również krajowy system ochrony danych osobowych, nowy organ ochrony danych osobowych, prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych, ale również zmiana dziesiątek, jak nie setek przepisów sektorowych, w tym również przepisów regulujących prawa pracowników, czyli tego kodeksu pracy. Uśmiechamy się obaj, bo kiedyś już o tej zmianie nazwy rozmawialiśmy. Zamiast GIODO będzie inny urząd, będzie UODO. Tak, będzie UODO. Będzie UODO. Co to oznacza? Te wszystkie zmiany, o których pan wspomniał dla obywatela? Zmiany, mam nadzieję, będą służyły temu, żeby obywatel czuł się pewniejszy, czuł się bardziej chroniony. Ja zawsze mówię, że idealny stan, mam nadzieję, że do takiego stanu dążymy, polega na tym, że przedsiębiorca, administracja publiczna, wszyscy z urzędu chronimy dane osobowe i obywatel nie musi sam zabiegać o ochronę tych danych osobowych. Że pójście do tego prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych jest ostatecznością, a sam system jest skonstruowany w taki sposób, że ochrona danych osobowych jest przestrzegana. Jednym z takich instrumentów są oczywiście kary finansowe, które nowe przepisy prawne i unijne i w konsekwencji krajowe wprowadzają. Bardzo wysokie, bo rozporządzenie unijne wprowadza karę w wysokości do 20 milionów euro. To jest ogrom. I jakbym miał powiedzieć jednym zdaniem, co to nowe prawo stworzy, rzeczywiście mam nadzieję, że zwiększy takie poczucie bezpieczeństwa po stronie obywateli. A krajowy system ma usprawnić. My, tworząc te przepisy, już ustawa jest dostępna, część ustawy jest dostępna na stronie ministra cyfryzacji. Chcemy przyspieszyć postępowanie przed organem ochrony danych osobowych. Do 20 milionów euro. Ta kwota robi rzeczywiście wrażenie i taka kara może być nałożona na instytucje, na firmę na przykład, która sprzeniewierzy, powiedzmy, pańskie czy moje dane osobowe. Może być nałożona na przedsiębiorcę, który nienależycie zabezpieczył dane osobowe i doszło na przykład do wycieku danych osobowych. Zawsze podaję ten przykład bezprawnego udostępnienia danych osobowych, bo to jest ta kategoria naruszenia, która wiąże się najczęściej z najdalej idącymi konsekwencjami. Możemy wyjaśnić ten termin? Udostępnienie? Oczywiście wycieki. Wszelkiego rodzaju wycieki danych, czyli jesteśmy firmą, jesteśmy przedsiębiorcą, który ma bazę danych osobowych klientów. I przykład wycieku, nie będę podawał nazwy firmy absolutnie, ale taki bardzo obrazujący. Jedna z bardzo dużych korporacji zmieniła siedzibę. W związku z tym, zmieniając tą swoją siedzibę, do wszystkich swoich klientów, to były tysiące klientów, wysłała informację o zmianie siedziby. Tyle, że wysłała tę informację w taki sposób, że każdy z klientów
widział, do kogo wiadomość jest wysyłana, ponieważ adresy mail nie były ukryte. Właśnie. Do czego to doprowadziło? Do naruszenia tajemnicy. Nie tylko danych osobowych często, ale czegoś jeszcze szerszego, czyli tajemnicy przedsiębiorstwa. Bo bardzo często, jeżeli jesteśmy na przykład kancelarią, tajemnicą objęte jest to, kogo obsługujemy, jakich mamy klientów. Ja jako klient mam prawo żądać zachowania przez kancelarię poufności informacji o tym, że jestem obsługiwany przez taką kancelarię. I to jest przykład wycieku, bardzo prozaicznego, ale wycieku danych osobowych. Który może mieć daleko idące konsekwencje. I w nowej rzeczywistości ta firma, której zdarzył się wyciek, musiałaby się liczyć z karą do 20 milionów euro. Dokładnie tak. Tyle, że naszymi danymi osobowymi zarządzają też instytucje państwowe, różnego rodzaju urzędy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jakie kary? 20 milionów euro? No to ma nie, tutaj wchodzi w grę kara finansowa, ale w wysokości nie do 20 milionów euro. W tym projekcie udostępnionym przez ministra cyfryzacji na stronie internetowej obniżyliśmy ten wymiar do 100 000 złotych. Maksymalny wymiar nałożonej kary. I wydaje się rzeczywiście to dużo i to budzi kontrowersje. Nie ukrywam, że otrzymujemy informacje zarówno pochwalające to rozwiązanie, jak i krytykujące. Pochwalające ze strony instytucji publicznych? Nie tylko. Pochwalające też ze strony obywateli, którzy, i co nas dziwi, ale bardzo często jest tak, że dostajemy uwagi, że w ogóle nakładamy karę na administrację publiczną. Dlatego bo obywatele odbierają to w taki sposób, że jest to pośrednie karanie obywateli. Ponieważ środki publiczne pochodzą z budżetu obywateli. Jeżeli karamy administrację publiczną, to pośrednio karamy obywatela. To prawda. I rzeczywiście proszę zwrócić uwagę, że jesteśmy obywatelem. Jestem Maćkiem Kaweckim, którego dane osobowe wyciekły z instytucji XYZ. Sam fakt wycieku danych już jest absolutnie karygodny. Jako prezes urzędu nakładamy karę w wysokości 20 milionów euro. Po pierwsze, jako obywatel płacę za to drugi raz, ponieważ pośrednio moja kieszeń jest obciążona tą karą i uwaga, płacę jako obywatel po raz trzeci, ponieważ 20 milionów euro to jest bardzo często budżet, który przekracza roczny czy kilkuletni budżet organu. W związku z tym ta instytucja nie byłaby w stanie wykonywać swoich zadań ustawowych przez rok budżetowy, do końca danego roku budżetowego. W związku z tym obywatel płaciłby trzeci raz jakością usługi, jaką otrzymuje od administracji publicznej. To prawda i w kontekście tym właśnie głosy pochwalające są jak najbardziej zrozumiałe, ale z drugiej strony jest jeszcze element psychologiczny, czyli świadomość, w tym wypadku po stronie urzędnika, że jeśli dlatego ta kara 100 000 złotych i dlatego słuchamy, rozmawiamy z organizacjami pozarządowymi, mieliśmy spotkania w tym zakresie i nie rozważamy oczywiście budowanie również innych instrumentów prawnych, które to jest tylko wstępny projekt ustawy ministra cyfryzacji, które w jakiś sposób na administracji publicznej będą tą świadomość egzekwowały, tak? Ochrony danych osobowych, potrzeby ochrony danych osobowych. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Dzwoni do mnie telefon, odbieram i nagle słyszę w słuchawce głos, że mój numer został wybrany losowo i pani czy pan po drugiej stronie oferuje mi taką albo inną usługę. Czy powinna mi się włączyć lampka, że być może doszło do wycieku? Powinna się włączyć lampka, natomiast od razu uwaga, proszę Państwa, pula numerów telefonów w Państwie, to już jako Ministerstwo Cyfryzacji, jakby mówię, pula numerów telefonów jest tak mała, że wbrew pozorom, że zupełne wylosowanie numeru telefonu, prawdopodobieństwo zupełnego wylosowania numeru telefonu jest bardzo małe. A już robienia tego skutecznie na szeroką skalę jest prawie żadne. W związku z tym bardzo często jest tak, że jeżeli ktoś mówi, że wylosował nasz numer telefonu, w rzeczywistości oznacza to, że w legalny bądź nielegalny sposób pozyskał bazę danych osobowych z naszym numerem telefonu. Ale pani dzwoni do mnie, czy pan, i proponuje taką albo inną usługę. Co mam zrobić? I w takiej sytuacji mamy kilka możliwych wariantów. Najbardziej skutecznym oczywiście jest poinformowanie, że ze względu na najpierw zapytanie skąd oczywiście w pani bazie mój numer telefonu. No i tu odpowiedź, że został wybrany losowo. W takiej sytuacji powinniśmy, tak jak w tym momencie powiedziałem, odpowiedzieć, że prawie nie ma takiej możliwości. Proszę wykazać podstawę prawną. Jeżeli nie, no to mamy prawo oczywiście wystąpić ze skargą do dzisiejszego Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, w przyszłości Prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, oczekując oczywiście, że organ jako jeden ze środków możliwych, bo kara to nie jest jedyny ze środków, są oczywiście wcześniej nakazy pewne,
natomiast nałoży karę finansową. Natomiast naszym założeniem, jeszcze to warto byłoby powiedzieć, bo tak mówimy tutaj o karach finansowych, naszym założeniem jest, konstruując również ten krajowy system ochrony danych osobowych, ale nie tylko, bo to jest też intencja ustawodawcy unijnego, jest stworzenie z tego przyszłego organu nie tylko takiego krajowego egzekutora, czyli kata, który stoi z karą, ale też takiego krajowego konsultanta, czyli organ, który będzie organem otwartym, który będzie rozmawiał i który będzie konsultował. Jeżeli firma będzie chciała uzyskać poradę, to ma prawo zapukać, przyjść, zapytać. Jeżeli uzyska profesjonalną poradę, to będzie świadomie podejmowała decyzję, czy działa zgodnie z prawem, czy działa niezgodnie z prawem, narażając się na ryzyko rzeczywiście tej kary finansowej. Jeszcze na moment chciałbym wrócić do tej sytuacji z telefonem, bo myślę, że ona jest dość obrazowa, to po pierwsze, a po drugie, jednak chyba cały czas dość częsta. Klient, który pyta o podstawę prawną, telefonistkę i który grozi pójściem do GIODO, chyba jest rzadkim okazem. To działa? Takie podejście? Chyba zaczyna działać. Ciężko mi jest powiedzieć, ponieważ nie dysponuję statystykami, nie reprezentuję Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, nie dysponuję takimi statystykami, ilością wpływanych, skierowanych skarg w tego typu sprawach. Natomiast wydaje mi się, że jest to, ciężko nam się sobie wyobrazić bardziej skuteczny instrument. Mhm. A jeśli chodzi o zmiany prawne, które następują, które wejdą w życie najpóźniej w przyszłym roku, w połowie przyszłego roku, ma być docelowo również łatwiej bronić się obywatelowi, prawda? Ma być łatwiej, ponieważ po pierwsze ma być szybsze postępowanie, czyli przewidzieliśmy w projekcie ustawy wprost, że postępowanie kontrolne powinno od momentu zakończenia do rozpoczęcia do zakończenia trwać nie dłużej niż 30 dni. A teraz jest jak? Dzisiaj przepisy prawne nie wskazują w ogóle terminu przeprowadzenia postępowań kontrolnych. I rzeczywiście często w administracji publicznej jest tak, że postępowanie kontrolne jest okazją do wydłużenia postępowania. Najpierw prowadzimy rok postępowanie kontrolne i potem dopiero wszczynamy postępowanie, jak już mamy wystarczająco zgromadzony materiał, żeby szybko przeprowadzić postępowanie administracyjne, ale obywatel w rzeczywistości czeka lata. I to już zapomniał, o co chodziło na początku. I absolutnie z taką sytuacją nie możemy mieć miejsca, w związku z tym chcemy walczyć. Po drugie, wprowadzamy kilka możliwych dróg dochodzenia roszczeń. Nie tylko tą drogę wystąpienia ze skargą do prezesa urzędu, ale również, co jest konsekwencją prawa Unii Europejskiej, możliwość wystąpienia ze skargą bezpośrednio do sądu powszechnego. Mało tego, obywatel będzie mógł wystąpić z pozwem i do sądu powszechnego, i ze skargą do prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych w tej samej sprawie i oczekiwać na rozstrzygnięcia w tej samej sprawie wydane niezależnie przez prezesa urzędu i niezależnie przez sąd powszechny. No i potem pytanie, czy takie orzeczenia będą spójne? Będziemy starali się. Wprowadziliśmy do projektu instytucję prawną, taki przepis, który gwarantuje nam taką spójność, czyli w momencie, kiedy ktoś z Państwa zdecyduje się wystąpić z takim pozwem do sądu, sąd jest zobowiązany poinformować o tym organ prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Ale to nie jest dublowanie obowiązków? Jaki cel ma to rozdzielenie? Czy te dwie możliwości? Inny charakter ma, inny cel ma odpowiedzialność administracyjna i finansowa nakładana przez organ nadzorczy, czyli prezesa urzędu, a inny odpowiedzialność cywilna przez sąd powszechny. Sądy powszechne nie będą adresatami tych przepisów o 20-milionowych karach. Sąd bardzo często będzie skupiał się bardziej na obowiązku udostępnienia oświadczenia z przeprosinami, na przykład w prasie, na wymierzeniu owszem odszkodowania, zadośćuczynienia, ale w innych wysokościach na pewno. On ma inny cel zupełnie. Natomiast odpowiedzialność administracyjna, czyli kara finansowa, ma charakter i represyjny, i prewencyjny. Czyli pojawią się nowe możliwości, prace trwają. Na jakim jesteśmy etapie mniej więcej? Jesteśmy na etapie kończenia prac nad ustawą i rozpoczęcia prac nad przepisami sektorowymi. W takim razie trzymam kciuki, żeby wszystko się udało. Jak dotąd czas jest całkiem niezły. Ja jeszcze zachęcam do śledzenia mediów społecznościowych, ministra cyfryzacji. Tam wszystkie informacje na temat reformy są udostępniane. O zmianach w prawie o ochronie danych osobowych i o przyszłości danych biometrycznych na naszej antenie mówił dr Maciej Kawecki, doradca w gabinecie ministra cyfryzacji. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo. Słuchają Państwo Polskiego Radia 24. Za 2,5 minuty będzie 15. Reklama. Mam niespodziankę dla klientów kupujących telewizory na raty. Sól w cukierniczce. Jedną ratę gratis. Ale się zdziwią, gdy się dowiedzą. Także proszę Państwa, Radio Koncita i my nie chcemy tych reklam, bo oni zarabiają, potem pieprzą
jakieś głupoty i straszą, że to 200 milionów euro, daj spokój, czy 20 milionów euro, to trzeba się puknąć w głowę, to tak samo jak w Londynie podwójne dożywocie, wszędzie jakaś głupota jest. Trochę muzyczki posłuchajmy. Och, jaka piękna muzyka.